Lõpetab distantsi meile Kristjan Vares ja vaatame, nüüd on tulemas numbria 163, teine start kahe päeva jooksul. Kelline Volikin on suurepärase jooksu teinud kolmandana üle finissioone ja tema järel numbria 189 lõpetama Segle Helene Ervi, kes on tänavu edu nautinud staadioni aladelt ja olnud meil 5000 meetri distantsi staadioni Eesti meistri.